Пурнӑҫа лайӑхлатасси хамӑртан килет. Кӑҫал Патӑрьел районӗнче халӑх пуҫарӑвӗ программа пулӑшнипе 13 проект пурнӑҫа кӗртме палӑртнӑ. Ӑна валли 25 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Ҫак кунсенче Патӑрьел районӗнчи Шӑнкӑртан ялӗнче пушар техники валли ӑшӑ гараж хута ячӗҫ. Халӗ инкек пулнӑ вырӑна чылай маларах ҫитӗҫ. Шӑнкӑртан ялӗнче хӑйсен ирӗкӗпе йӗркеленӗ пушар хуралӗ яланах пулнӑ. Ку таранччен техника уҫӑ пӗлӗт айӗнче тӑнӑ. Хӗлле пушара васкас вырӑнне ӑна малтан ӑшӑтма тивнӗ. Халӗ вӑл гаражра ларнӑран машинӑна тӳрех тапратма пулать. Хӗле вӑхӑтра, если пушар тухсассӑн, пирӗн пустой цистернӑсем, вӗсене малтан кайса тултармалла. Кайран уже пушара каймалла. Вӑл пирӗн нумай вӑхӑта илет. Халь ун пек пирӗн тулли цистернӑсем тӑраҫҫӗ. И любой вӑхӑтра эпир в течение нескольких минут яла ҫав пушар вырӑнне кайса ҫитме пултаратпӑр. Ку ӑшӑ гаража халӑх пуҫарӑвӗ программа пулӑшнипе хута янӑ. Гаража хута яма пурӗ 4 миллион тенкӗ ытла тӑкакланӑ. Ял тӑрӑхӗсене аталантарма малашне те пысӑк тимлӗх уйӑрӗҫ. Кӑҫал кӑна ял тӑрӑхӗсенче тӗрлӗ объектсем тума республика хыснинчен тата федеральный бюджетран ӗнтӗ пурӗ пӗрле 5 миллиард та 100 миллион тенкӗ укҫа пӑхса хӑварнӑ. Ял хуҫалӑх министерстви енӗпе кӑна 1 миллиард та 600 миллион тенкӗлӗх тӗрлӗ объектсем тӑватпӑр кӑҫалхи ҫул. Пурӗ 930 объекта ытла. Кунта ҫак инициативный бюджетированипе тӑвакан объектсем те вот паян ҫак Шӑнкӑртам ялӗнче те эпир пожарный машинӑсем валли ӑшӑ гаражсем уҫатпӑр. Вӗсем ӑнланатпӑр эпир хӗлле урамра ларнӑ чухне вӗсене чӗртме те йывӑр машинӑсене. А Юлашки пилӗк ҫулта халӑх пуҫарӑвӗ программа пулӑшнипе Чӑваш Енре 2700 проект хута янӑ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Роза Деменцова, Георгий Кривошеин.